Fiji. Mo kaya sara ga. Ha? Mo kaya sara ga. Na vaFiji, e? Io, io, io. Ni da sa dau rogoca me da sa kila vaqo ni da sa veiwalitaki keda, qai vaFiji, valevu keda. Io. Dau mosi vei keda. Ko na vaFiji au maka e tiko. E? Sa rauta mo raici iko me sa dua tani mai na irairai ni ulumu. Sa vaka mai na cava. Io. Rau a dua na cauravou. Qo sa baci lasu. Qo se, na gauna qo se, kevaka mo drau kila, dau tiko na SEDA. Na dua na soqosoqo, e? Na SEDA, na kai lotu. Io. Na SEDA. SEDA mara. Era na youth, e? O, io. Era dau tu mai Waila. Oi. Na dua na gauna. Qai dua na cauravou. Io. Era na youth, e? Era sa vinakata tiko e dua na gone yalewa. Io. Era youth vata tiko. Io, o cauravou qo e se bera, e sega ni kila sara tiko vavinaka na vosa. Io. E kila na vosa, but e dau gole tu ga, e? Io. E kila na vosa, e sega ni kila na vosataka na yalewa. Na vosataka na yalewa. Io. Io. Io, o dua na gone yalewa qo koya e dau vasaqa tiko valenikuro. Io. Dau lai yani, talo kakana tiko mai. Talo kakana tiko mai. Io. A lakolako sa balavu tiko na nodra keba tiko mai Waila. Io. Sa sega ni bera koya veitalanoa. Io. Qarauna. Keirau sa veitalanoa tiko. Qori o Chris Neal. Keirau sa veitalanoa tiko vata kei koya na yalewa ya. Io. Io, o koya tiko valenikuro, kila koya dau, io, io. Oi, drau sa veivosaki. Io. Io, keirau sa vaka, oti a dua tale siga. Io. Keirau sa veitalanoa tiko, kaya me oti na keba ni ucu qo me sa kau na koro. Io, kau na koro e cava e nomu. Sa donu, sa donu, sa donu. Io. Io, okay, sa qai dua na gauna sa tukuna o koya, qo e tavale sa vakadeitaki sara ga. Au sa raica tiko e dua na gone yalewa. Sa tiko valenikuro ya. Io. Sega ni bera ga ni kua o tavale. Io. E cava drau sa veitalanoa? Io. Drau sa bau veitalanoa? Io. Sega ni bera. O tavale. Io. Aha. Io. E cava, e cava? Io. Ora, iko sa rai tiko mai, au sa rai tiko mai. Sa tukuna na vaFiji. Io. Io, na vaFiji, o koya tukuna no, e? Io. O koya tukuna no na vaFiji. Io. Koya cakava o Mika, e? E? Koya sa on tu mai na kere vota e veinanumi tu mai na sere. Io. Sa voleka tiko na vitu me tu sa suka. Bula vinaka, bula vinaka vei ya, e? Io, io. Ura sere vei ke, cavuta o koya na yalewa. Io. Uhu! Na yalewa. Io, io. Kaila. Se kaila tu, koya se kila koya na nodratou na vara tu mai Nadi. Io, io. Au qai raica ga. O kila vakacava? Oti sara vaka na. Ni ko sole tu next ko na password. Nona next time vaqo o koya na, io, koya se kila o koya ni online tu na PC. Io. Oti sa send tu na talevoni. Alright. Ni message mai na talevoni, e vuka mai na PC, au raica tiko na PC. Io. Na vuka mai na message mai na talevoni. Io. Au, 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 au. Same time. Io. Ke sa oti sara na veivotai. Io. Oti na veinanumi sa next song. Sa qai intro tu na sere me sa qai on tu na kena vataki. Io. Qai raica mada o koya na message na ratou na, sega ni bera tale o koya tabaka tale mai. Ni sa kaya oti. Io. Na lewe totoka ga na lewe ni bua. O keda e rua ga na noda koro, io, isa mai na turaga tani. Io. Na nomu koro ga ko iko vola ka o bula kina. Io. Kei na nomu koro ni dodomo. E? Io. Me vakataki iko. Io. E? Vakataki iko. I Vaturova. Io. Nomu koro ni dodomo. I Jitu. Jitu! Io, io, au vakanuinui vinaka tu yani vei ira na sa qai sema mai, tou na vakabula tale tu vei ira sa qai sema mai na yakavi nikua. Sa voleka ni cegu na ka qo, sa voleka na vitu. Awa, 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 vakamalua, tou na yaco yani qo na vitu na tukuni tou dreta. Ia, vei kemuni kece sara na veitokani mai na yakavi nikua, vakabauta ni levu ra marautaka, levu sa gauna qo, vakila tu beka na maca ni wai beka na nodra itikotiko. Ai, ki veitalanoataki tiko na Dredre Ga Mo Cegu na maca sa oti, na maca ni wai mai nomudou yasayasa. O, au tukuni tiko ni ko sinisini. Qori e lasu. Keitou dua na uciwai drodro tu i ka. Io. Oi. Drodro kui sara tu ka vakadua lai out tale na vanua e dua out kina. Ko, io, ko na uciwai ko tiko i ra. Ko tu i ra ya. Ko tukuni tiko ni, ko tukuni tiko e dua na buli gone. Io, ko e tukuni na ra, tukuni na ra i ka ni tu kina kena ivakatawa. Sa dina. Io, e tukuna nomu tutua. Io. Kevaka sa raica na buli gone mo qiriti koya. Io. Dua na ka na noqu vinakata tiko mo qiriti koya e dua na leqa. Io. Io. De lakolako na qai mai vakavuna na sega ni rogo ni rorogo. Kono ouch ni ko tukuna ni dau bogi vaqo. Io. Bogi levu me rogo tu na tempo, e? Io. Oi. E, vatu. Ka me dau na gauna pasi kina vaqo, lakolako na rogoca. Io. Vaka me dau sa bica na bubuna. Oi. O cei, o buni gone? O, e tukuni kena ivakatawa na buni gone. Sa dina. Io. Io, tukuna ouch, kevaka rau qai sota kei mai, kena tempo e totolo. Vakanuinui vinaka na ka vinaka, io, nidai, vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai. Keitou a nuitaka ni marautaka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena siga vinaka nikua da veidredrevaki, da veiwali. Ia, baleta ga ni se tu na icegu ni bula. Io. Qori. E se da veisotari tiko. Se yali tiko ga o Tutua. Ia, au vakabauta na siga ni mataka ena qai mai veitomani tale tiko ena porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu. Tou na vakanuinui vinaka tu me na bulabula vinaka, me na qaravi tu kina na itavi. Vakacava na bubuta ni ligana? Au sa kerekere ga vei turaga tau vei Mike me sa cegu na gunuva tiko na yaqona. Oi, na. Na cakarawa. Oi. E qo ni gau. E dua gunu musu o koya. O koya ni. E ni mena, baleta ni o koya e tauri gau. O koya na, e na mequ. Io. Na mequ. Io. Na qo ni o qai gunuva mo sa cakarawa yani. Oi. Mo kana rawa. Vaka na nona vakamacala. Io, nona vakamacala o koya. Io. Ni tu na ratou na kai gau, qori na cakarawa. Sa dina. Io. Ni o koya qai dau suka. Io, qo sa sutaki koya tale na cakarawa. Sutaki koya tale na cakarawa. Sini baro tale na. Sini cakarawa. Sini baro. Ni qo sa na qai bula mai kina qo sa sini cakarawa, sa na caka tiko. Caka tiko. Ni taka ni marautaka na program ena yakavi vinaka nikua. Da na qai sota tale ena yakavi ni mataka, sa na mai cava na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. O yau Mika Qalo Bula. E qo Dems Kakaya. Samuel Turagatani. Vakacegu vinaka. Ni sa moce. Moce.